Anhte na Photoshop hta e, photo hpe shaga bang ai gaw, ndai file kaw sa na, open nga kaw e sa na, shortcut key gaw Control O sa nga chye ra ai, dai hku ngut seng na shaga bang dat u. Anhte shaga bang dat ai photo mahkra gaw, ndai hku zaw hkat taw ai hpe wa mu na ra ai. Zaw hpe shaprai na matu, left click lang mi dit dat u, zaw prai mat sai. Ndai maga de na tu ni gaw, ndai move tool lawu na ndai ma, ndai rectangular marquee tool nga hpe e, anhte ni ya na zawn select wa jaw da ra ai. Dai hku jaw da ngut sai yang, anhte frame gaw gara hku bang mayu ai nga, anhte kam ai hku, anhte ni wa, ndai select kaw e sa na, ndai select kaw e sa na me e, ndai inverse nga kaw e sa na, shi na shortcut key gaw Shift Control J, dai hpe dip dat na, dip dat sai yang mu daw hte maren, ndai anhte frame gaw, anhte ndai hku, ndai maga de ndai hku rai masai. Dai hpe yu taw ga, keyboard kaw na Control hte Delete hte dip dat na, dip dat sai yang ndai hku rai masai. Lachyum gaw anhte ni background bang kau sai ga re ai. Tinang na sumla hpe e, zoom kaba ai gaw Control plus. Ok, ndai background hpe yu ga nga yang, ndai kaw yu ga nga yang, shi gaw hpraw ai, lawu na gaw chyang ai, ya shang taw ai background gaw, ndai frame background gaw chyang ai rai taw, hpraw ai ra ai nga jang gaw, Alt shawng dip da na Delete dip dat u, dan jang hpraw ai lu sai hku re ai. Control D dip u, dan jang selection mat masai. Ndai ladat hte frame hpe mai bang ai, ndai sumla hpe bai anhte ni ladat yu mi hte di ga. Ndai jut na, ndai wa kaw e sa na, ndai wa kaw e right click dip dat u, dip dat sai nga jang e, ndai kaw e solid color nga ai, dai kaw e, ndai solid color nga kaw e, anhte ni dip dat u. Anta dip dat u. Dip dat sai nga jang e, ndai hku hkra wa sai. Ndai hku hkra wa sai nga jang, anhte ni gaw ahpraw sha tawn da na solid color kaw e. Ndai hku ahpraw tawn da na, dai hku sai nga jang, ok. Solid color hpe anhte ni dai hku lata dat sai nga jang, shi gaw ndai myet nga layer gaw ndai sha rai, rai timung ya gaw ndai hku rai masai. Ya shi selection shang taw, ndai wa kaw shang taw, anhte ni gaw ndai kaw e shang hkra di ga. Dai kaw selection jaw dat sai, jaw sai ngut sai yang, dai kaw double click dip dat u. Dai kaw double click dip dat sai nga jang, ndai hku rai wa sai. Ndai hku rai wa sai nga jang, ndai kaw e gaw, ndai hku rai taw, ndai hpe dip dat sai nga jang, ndai hku wa mu na ra. Shi gaw shang taw gaw, ndai property nga kaw e bungli wa galaw taw ai. Dai kaw e lawu de na ndai invert nga kaw e, ndai ni gaw yu ga. Invert nga ndai, invert nga kaw e wa kahtawk dat ga. Kahtawk dat sai nga jang, dai hku rai sai. Dai hku rai sai nga jang, anhte ni ok dip dat na. Ok dip dat sai nga jang, shi gaw ndai kaw e hpraw ai hte chyang ai rai mat ai, hpraw ai hte chyang ai rai mat ai. Dai hku hpraw ai hte chyang ai rai sai nga jang, anhte ni ndai brush tool kaw e sa ga. Brush tool kaw e select wa jaw sai. Select wa jaw ngut sai nga jang, anhte ni ndai kaw e tinang ra ai brush hpe e wa lata la ga. Tinang gara hku ra ai. Ok. Dai hku ngut sai jang, kaga brush ni naw lang yu nga jang gaw, ndai nampan brush ra ai nga jang, nampan brush sa bang na me ai. Tinang ra ai hku, ndai hku wa mai galaw. Ya gaw anhte mi na nga ai, ndai photo hpe ya na zawn galaw mat wa hpe mu ai, color galai mayu nga jang, ndai kaw e sa na, ndai wa kaw e double click dip dat, dip dat sai nga ndai hkra wa, tinang ra ai color hpe e wa lata dat ga. Dai, tinang ra ai color lata jang lata ai hku. Dai. Tinang ra ai color lata ngut sai nga jang, ok dip dat, dip dat sai nga jang, dai hku lu sai. Dai brush kaw e, nau yet n ru tum ai nga jang, naw mai sa galaw la ai dai. Dai. Ok, chyeju kaba sai, ngai wa marai mi sa re.